Шупашкарти нумай хваттерлӗ тӑватӑ ҫуртра халӑх пуҫарӑвӗпе балконсене тӗпрен ҫӗнетнӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн юсав хакӗн ытларах пайне хула хыснинчен уйӑрнӑ, ыттине ҫуртра пурӑнакансем пуҫтарнӑ. Татьяна Ролянская пурӑнакан ҫурта ҫур ӗмӗр каялла хута янӑ. Ҫак хушӑра балконсем самай юхӑннӑ. Стенасем ҫӗрме пуҫланӑ, бетон никӗсӗ те тӗпреннӗ. Ҫавӑнпа ҫуртра пурӑнакансем вӗсене йӗркене кӗртме йышӑннӑ. Халӑх пуҫарӑвӗн программине хутшӑнса кӑҫал балконсене тӗпрен юсанӑ, урай сарнӑ, плитасемпе стенасене ҫӗнетнӗ, пластик чӳречесем вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал нумай хваттерлӗ тепӗр виҫӗ ҫуртри 60 балкона тӗпрен юсанӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутра 1 миллион тенкӗ вӑл именно ҫак ҫуртсенче пурӑнакансен укҫи. Паллах, кунта каласа хӑвармалла, пурӑнакансен пуҫарулӑхӗ пирки ӗнтӗ хӑйсен активлӑ ҫемье пурнӑҫ позицине илсе вӗсем ҫак программӑна кӗме пултарнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл программӑна хутшӑнма малтанлӑха вӗсен хӑйсен ҫуртра пурӑнакансен пӗр шухӑшлӑ пулса йышӑнса хӑвармалла. Миҫе укҫапа эпир пуҫтарӑнса ҫак программӑна хутшӑнма хатӗр. Ҫурт ҫӗнелнӗшӗн хӗпӗртеҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Строительсем хӑйсен яваплӑхне туйса ӗҫе тӗплӗн тунӑ. Халӗ балконсем урамран та илемлӗн курӑнаҫҫӗ, шалтан та питӗ хӑтлӑ. Ҫитес ҫул Николаев урамӗнчи 11, 13 тата 15-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем ҫак программӑпах ҫуртӑн мал енчи стенисене юсама шутлаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсен пуҫарӑвӗпе пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма, хӑтлатма пултараҫҫӗ. Ҫак программӑпах ытти ӗҫсем те тума май пур. Сӑмахран, кил картишӗсене йӗркене кӗртме, ҫулсене юсама, ача-пӑча лаптӑкӗсене те ҫӗнетме пулать. Тӗслӗхрен илсен, Шупашкар хулинче кӑҫал ярмарочная ҫиччӗмӗш ҫуртра, ҫуртпа ҫумӑн эпир пӗр миллион та 500 пинлӗх ӗҫсене пурнӑҫларӑмӑр. Ача площадки, спорт площадки, значит, тӗпрен юсаса вот хута ятӑмӑр. Иртнӗ пилӗк ҫулта 35 нумай хваттерлӗ ҫуртра пӗтӗмпе 60 миллион тенкӗлӗх балконсемпе ҫурт стенисене юсанӑ. Ҫак ӗҫе ҫитес ҫул та туса пырӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.